E hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana. Haʻamāuruuru tātou i te Atua nō te aho ʻāpī tāna i hōroʻa mai nō tātou, e te fānaʻo, te fānaʻo i te fāriʻiraʻa i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa, tē vauvauhia atu te mau manaʻo nā te mau tāvini o te Atua. Nō reira, ʻoutou tē mātau i te ʻāpeʻe mai i teie faʻanahoraʻa, i terā vāhi, tei terā taʻamotu ānei ʻoutou, ʻaore rā terā taʻamotu, i terā vāhi, i terā vāhi, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha, e ʻite ʻoutou e nehenehe e niuniu mai mai te peu tē ʻāpeʻe mai ra ʻoutou nā niʻa i te rēni haʻapurororaʻa, te reo, te tiʻaturiraʻa a te ʻĒtārētia ʻAtevenite Mahana Hitu, e ʻite ʻoutou e nehenehe e niuniu mai te reira. ʻĀreʻa te feiā e ʻāpeʻe mai nei nā niʻa i te rēni natirara, mai te peu tei rāpae au ʻoutou i Pōrīnetia, ʻaore rā tei Pōrīnetia nei, fāriʻi atoʻa mai tō mātou nei tāpaʻo aroha, e nehenehe ʻoutou e pāpaʻi noa mai tō ʻoutou nei mau manaʻo. Nō reira, nā te Atua hau ʻoutou e tauturu mai, e tae noa atu i te mana o te Vārua i te arataʻiraʻa ia ʻoutou, i te māramaramaraʻa i te parau e vauvauhia atu e te mau tāvini, e te tāvini o te Atua i mua ia ʻoutou. Haʻamāuruuru-atoʻa-hia tō tātou nei haʻapaʻo pitopito ʻoia hoʻi ʻo Māʻuna, i rāʻau i nehenehe ai ʻoutou e fānaʻo mai i teie haʻapurororaʻa e fānaʻo ai i te parau a te Atua. E te ʻorometua i māʻitihia mai nō te pāhonohonoraʻa i te uiraʻa, ʻoia ia tō tātou noa ʻorometua Noho mai Raʻiroa roa mai. ʻOrometua Noho, ʻia ora na, e aha te huru i ʻū na? ʻIa ora na tuahine Adeline, maitaʻi roa i te fārereiraʻa, maitaʻi atoʻa te reva i ʻō nei i Raʻiroa nei. Haʻamāuruuruhia ia te Atua, nō teie taime tā tātou e tiʻa nei, nō te tuatāpaparaʻa i te tahi atu ā tumu parau, mai roto mai te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E tiʻaturi au i roto i teie hōʻē hora tā tātou e ora atu, tē vai ra te tahi mau parau tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, tē riro i te faʻatāmāʻa i tō tātou faʻaroʻo, tē nehenehe atoʻa e tūraʻi ia tātou ʻia māʻiti noa i te māʻitiraʻa tano, e te māʻitiraʻa i tō tātou Fatu ia Ietu e Faʻaora nō tātou, e Ariʻi nō tātou, i roto i tō tātou oraraʻa. Tātou taeaʻe Māʻuna atoʻa, maitaʻi atoʻa i roto i te aroha o te Atua, i tō tātou fārereiraʻa i teie nei mahana ʻāpī. Mā te ʻore e haʻamoʻe i te feiā atoʻa e ʻāpeʻe tāmau noa mai nei tā tātou mau tuatāpaparaʻa, teie haʻapurororaʻa mai roto atu i te reo o te tiʻaturiraʻa, e te ʻoaʻoa nei te ʻāʻau i te fārerei-faʻahou-raʻa ia ʻoutou pāʻatoʻa nā roto i teie nei rāveʻa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mā, faʻahaʻamanaʻohia atu tā tātou nei tumu parau nō teie nei tuata, nō teie nei tuata, ʻoia hoʻi ʻEperēra, Mē, Tiunu, ʻoia ia, hiʻoraʻa, hōhoʻa, taipe. Nāhea ʻia tuatāpapa i te parau tohu. E tā tātou tumu parau nō teie nei hepetoma, tē faʻahaʻamanaʻohia atu ra, te feiā i roʻohia mai i te hopeʻa o te mau tau nei. E tā tātou ʻīrava tumu, tō roto i te Torinetia 1 i te pene 10, mai te ʻīrava 11 i te 12. Tē taiʻohia atu ra. Roʻohia atu ra rātou. Roʻohia ihora rātou e taua mau mea ra ei hiʻoraʻa, e ei aʻo mai hoʻi ia tātou i te feiā i roʻohia mai i te hopeʻa o te mau tau nei i pāpaʻihia ai. E teie nei, ʻo tei manaʻo e tē tiʻa ra ʻoia, e ara ʻoia i ʻo te hiʻa. Nō reira, hou tātou haʻamata atu i tā tātou upoʻo parau nō teie mahana, nā tō tātou ia ʻorometua e pūʻohu mai tātou i roto i te pure. Māuruuru ʻorometua. Pure tātou i te Atua, e tō mātou Fatu, e tō mātou Metua here. Māuruuru ā nō te fānaʻo tā ʻoe e vaiiho ia mātou i teie taime. E nehenehe mātou ʻia haere i roto i tā ʻoe parau. E ʻia haʻamaitaʻi mai ʻoe i teie taime tuatāpaparaʻa. Tā ʻoe parau tā mātou e hinaʻaro nei e ʻite. Tō ʻoe ra mau haereʻa tā mātou e hinaʻaro nei e haʻapaʻo. Tauturu mai, i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi tō tātou nei pure. Hoa here mā, faʻahaʻamanaʻo faʻahou atu ra tā tātou upoʻo parau inanahi ra, ʻoia ia te ʻāʻamu o Totoma e o Tomora, nā tō tātou ia ʻorometua e review mai i te reira. Māuruuru. ʻOia mau, tuahine Adeline, inanahi nei ʻua tuatāpapa tātou i te parau nō Totoma ʻo Tomora. Mea nāhea teie ʻoire i topa i roto i te haʻavāraʻa a te Atua, i faʻaoti hope i te Atua i tōna parau, maoti rā te huriraʻa iāna i roto i te parau nō te haʻavāraʻa hopeʻa, e nō te tāninaraʻa iāna i te auahi. E ʻua ʻite tātou te fāito o te ʻino e vai ra i te ʻoire, haʻapāpū te Pīpīria ia tātou ē, i roto i tōna ʻino, te tāviriraʻa, te haʻafaufaʻa ʻore raʻa i te feiā riʻiriʻi, e hau atu ā te reira, te tāviriraʻa, te faʻahuru-ʻē-raʻa i te ʻōpuaraʻa o te faʻaipoiporaʻa, e hau atu ā i te reira, ʻua rau atu ā te tahi mau peu tāna e rave nei, tē nā ʻō ra nō tōna teʻoteʻo, tōna faʻarahi iāna. E ʻua tae hōʻē taime, ʻōpua ai te Atua e rave i te reira faʻaotiraʻa i niʻa iho iāna. ʻIte atoʻa mai tātou i niʻa iho ia Tāvita, te ʻohipa ʻino i tupu i niʻa iho iāna. Teie ʻohipa rahi tāna i rave, te haʻapoheraʻa ia Uria. E hau atu ā te taʻotoraʻa ia Patetepa. Hinaʻaro ai teie mau hiʻoraʻa e faʻahaʻamanaʻo ia tātou i teie nei mahana. Faʻaʻohipa te Atua i te tahi mau parau, faʻaʻohipa te Atua i te tahi mau ʻohipa. Nō te haʻaferuri ia tātou ē, ʻua tano ānei terā, ʻaore rā ʻua hape ānei terā. Te reira riʻi te mau vāhi tā tātou i ʻite, i te ʻohipa i tupu nei i roto ia Totoma Tomora, ʻua tae atoʻahia Ierutarema i te reira ʻohipa. E nō haʻapāpū atoʻa mai Ietu ia tātou ē, e tupu atoʻa te reira i te anotau hopeʻa tō tātou, hou Ietu e hoʻi mai. Nō reira, e au tātou ʻia ara maitaʻi, e au tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi, ʻia ʻore tātou ʻia faʻatiʻaturi i te taʻata, ʻia parau i te taʻata ē, terā, nā te Atua atoʻa terā, tō te Atua atoʻa hinaʻaro terā, e i te mea hoʻi ē, ʻua raʻaraʻa aʻena te ʻōpuaraʻa a te Atua, i te faʻanahoraʻa a te Atua i tāna parau, tē riro ei arataʻi ia tātou, i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Teie mai nei ia te tahi manaʻo pūʻohu, nō te mea i ʻitehia mai tātou i te mahana inanahi nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mā, tā tātou upoʻo parau nō teie nei mahana, ʻoia ia, te haʻavā o te fenua atoʻa. Te haʻavā o te fenua atoʻa. ʻOrometua, hou ʻa haʻamouhia ai ʻo Totoma ʻo Tomora, ʻo vai tā te Atua i haere atu e fārerei nā mua roa? E nō te aha? E ʻite mai tātou te reira i roto i te Tenete pene 16, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te 15. ʻAhani na, faʻatiʻa mai nei ʻorometua. Māuruuru maitaʻi. E taiʻo na tātou i roto i te Tenete i te pene 18. Maoti rā, te taʻata mātāmua e fārereihia e ana, taiʻo na tātou mai te ʻīrava 1, Tenete pene 18 ʻīrava 1 e tae i te 15. Nā aroha mai ra Iehova iāna i Mamera. ʻEre, ʻo vai te iʻoa o teie vāhi, terā rāʻau rahi fāhia, maoti rā, Mamera. E i reira, tē vai nei ia e toru taʻata tei fā mai taua mahana ra. Taiʻo na tātou i roto ā. E ʻia tae i te taime te reira, ʻua haere mai Aperahama. E te ʻohipa rahi tā Aperahama i rave, mau te fāriʻiraʻa ia i terā e toru taʻata. Tāna i fārerei ra i te tumu rāʻau i Mamera, horoi atu ra i te ʻāvae, tōpaʻi atu ra i te tāfa puaʻatoro, e faʻaʻamu atu ra i te ū, e te atu nā atu parau teie nō te ʻiteraʻa i te taʻata ʻē. Te ʻohipa ia tā Aperahama i rave. Teie nei, i roto i tā tātou ʻāʻamu nō teie taime, e ʻāʻamu ia teie nō Aperahama. E nā mua roa i au paʻi te uiraʻa e hou paʻi ʻa haʻamouhia ai ʻo Totoma ʻo Tomora, ʻo vai paʻi tā te Atua e fārerei nā mua roa? Maoti rā ʻo Aperahama. Teie nei ʻo Aperahama, te ʻohipa tāna i rave, te haʻapaʻo maitaʻiraʻa ia i teie mau taʻata i tae mai. Haʻamanaʻo ai tātou i terā mahana e parau ai Ietu i te mau Pharisea. ʻAita, ʻua ʻite vau ia Aperahama. Nā ʻō atu i te mau Pharisea, tū Ioane i te pene 8 ē, i te hia paʻi te mea tō ʻoe ʻiteraʻa ia Aperahama, ʻaita tō ʻoe 50 atu ra te matahiti. Mea nāhea ʻoe i te ʻiteraʻa ia Aperahama? Nā ʻō ra, ʻaita Aperahama, ʻua ʻite vau ia Aperahama, hia Aperahama te ʻiteraʻahia e ana, i raro aʻe i te tumu rāʻau i Mamera. ʻŌna ia tā tātou ʻīrava. Tē ʻite ra tātou mea nāhea paʻi Aperahama i te poihereraʻa i te mau ʻāfaʻi veʻa. Mea nāhea ʻōna i aupuru i te mau ʻāfaʻi veʻa. E te reira haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa te reira nō tātou i teie mahana, i roto i te reira hiʻoraʻa ē, mea nāhea rā tātou ʻia fāriʻi maitaʻi atoʻa na i te mau ʻāfaʻi veʻa o te Atua. Terā vāhi, terā vāhi. E hau atu ai te reira, ʻua ʻite ia tātou, e taiʻo na tātou mai te ʻīrava 9 haere mai ai, tē vai ra ia te mau parau i faʻahitihia nō te fānauraʻa mai. Teie nei, tē ʻutu ai te ʻīrava 11, ā. Tē nā ʻō ra, ʻua ruhiruhia Aperahama rāua ʻo Tara, e rave rahi aʻera tō rāua matahiti, e te tau i tamariʻihia ai, ʻua maira rā ia Tara. ʻAta ihora Tara i roto iāna iho, e ʻua nā ʻō aʻera, e ʻoaʻoa ia tamaiti ānei tōʻu ruhiruhiā vau, e ruhiruhiā atoʻa tāʻu fatu atoʻa nei? Teie nei tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, fārereiraʻa te Atua ia Aperahama, nō te hōʻē faʻaea, faʻaara ia rāua e tō ʻōrua i te hōʻē tamaiti. E nō te aha, e aha te tumu, nō te mea teie tamaiti, e tamaiti teie nō te parau fafau. Tē vai ra te tamaiti, tamaiti teie nō te parau fafau. Teie nei rā, ʻua ʻite atoʻa ra tātou i roto i te ʻāʻamu ē, ʻua rave paʻi ʻo Tara, faʻanaho ia Aperahama, nā ʻō, e maoro riʻi paʻi tā te Atua. E aha rā ia tā tāua ʻohipa e rave, nā ʻō haere ʻoe nā muri ia Hātara, e haʻavitiviti paʻi. E ʻua ʻite tātou e aha te ʻohipa e tupu i muri iho mai, ʻua tupu te au ʻore, tupu te ʻāmahamaha. Nō reira, te haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i te ʻāʻamu, nō te parau noa ra ia tātou ē, mea pae parau te Atua, e taime hoʻi ia tōna. Te tahi rā mau taime, ʻaita e hinaʻaro paʻi tātou e faʻaʻoiʻoi paʻi, ʻaita e tae atu ra i te hora. E faʻaʻoiʻoi anaʻe ia te hape mai nei, ʻa ʻohipa rahi atu ra ia i te faʻaʻāfaro. Te ʻohipa ia i tupu i roto ia Aperahama, terā peu i tupu i roto ia Aperahama rāua ʻo Tara, haʻavitiviti e pāhono i te parau o te Atua, e te ʻore e tano tā rāua pāhonoraʻa, tupu atu ai ia te fifi i reira. Nō reira, nō te pāhono i te uiraʻa ē, hou tō tomotomoraʻa haʻamauhia ai, fārerei te Atua nā mua roa ia Aperahama, e te huru fāriʻiraʻa a Aperahama, nō te faʻaara ia rāua ē, i roto i tō ʻoe ruhiruhiaraʻa, e faʻatiʻa ʻoe i te parau fafau, nō te hōʻē tamaiti i fānauhia mai. Voilà. Terā ia, māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mā, ʻua ʻite tātou te huru o Tara i te faʻaʻiteraʻa mai te Atua i taua parau ʻāpī ra. E tē nā ʻō ra paʻi terā ʻīrava 14, tē vai atu ra ānei te hōʻē mea e ʻore e tiʻa ia Iehova ʻia rave? Tē vai atu ra ānei te hōʻē mea e ʻore e tiʻa ia Iehova ʻia rave? E aha te faʻaitoitoraʻa nō tātou ʻorometua i teie nei parau? ʻOia mau ā, ʻite paʻi tātou ē, te taime paʻi e faʻaroʻo ai paʻi ʻo Tara i te parau ē, e tō faʻahou paʻi ʻoia. I reira ia tōna nāʻōraʻa ē, ʻahe, ʻua hape tiʻa aʻe te ʻohipa. Nā roto paʻi tōna feruriraʻa i ʻata ai paʻi ʻoia, nō te mea nātura taʻata iho ā terā. ʻUa ʻite ā hoʻi i roto i te ruhiruhiaraʻa anaʻe, ʻaita hoʻi ia e ʻaiū e nehenehe e tō faʻahou mai. Pēnei atoʻa rā i roto, nō te reira ʻo Tara e parau ai ē, e ʻoaʻoa ānei ia tēnā tamaiti i fānau-anaʻe-hia mai ʻōna i roto mai i te faito ruhiruhiā. Terā, manaʻo taʻata terā. Feruriraʻa taʻata terā. Teie nei rā, i niʻa hoʻi tā tātou uiraʻa nō teie nei poʻipoʻi. Tē vai atu ra ānei te hōʻē mea e ʻore e tiʻa ia Iehova ʻia rave? Te mea e ʻore e tiʻa i te taʻata e rave, e tiʻa i te Atua ʻia rave. Teie nei, haʻapiʻiraʻa atoʻa rā te reira ia tātou ē, te tahi mau taime faʻaʻohipa te Atua i te tahi mau faʻanahoraʻa, te tahi mau ʻohipa, i niʻa aʻe i te manaʻo o te taʻata. Hau atu ā i te manaʻo o te taʻata, nō te faʻaʻite noa i te taʻata ē, nāna e mau ra i te ʻāʻamu o teie ao, nāna e mau ra i tō ʻoe parau, nō te reira te parau, parau, te haʻavā o te mau fenua atoʻa. Tātou nā reira te mea ʻore e tiʻa i te taʻata e rave, e hinaʻaro anaʻe te Atua e faʻahuru e tiʻa iāna. Hinaʻaro anaʻe ʻōna e taui e tiʻa iāna. Teie nei rā, ʻua ineine rānei tātou i te ʻāpeʻe i te reira tauiraʻa tāna i taui? Teie mahana ʻaita, taui te taʻata, e reira e parau ē terā nā te Atua i taui. Tei hea aʻenei ia huru raveraʻa? ʻAita hoʻi te Atua i parau mai terā e taui ʻōna. ʻŌpua aʻena te taʻata e taui, e tē haʻatiʻaturi te taʻata nā te Atua terā i taui. ʻAita paʻi e tano mai te reira. Terā rā, faʻatiʻaturi rā tātou i te taʻata ē, mai te peu ē e nehenehe te Atua e taui, nehenehe te Atua e faʻatupu hōʻē ʻohipa maere, nō te mea ʻua tiʻa ia iāna i te rave i terā. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. E taiʻo mai tātou i te Taratia pene 3 ʻīrava 16. Taratia pene 3 ʻīrava 16. Te tumu te Atua i haere mai e faʻaʻite i taua parau ʻāpī ra ia Aperahama i roto i te Tenete. Tē nā ʻō ra, e teie nei, ʻo Aperahama e tāna huaʻai tei parauhia mai taua maitaʻi ra. ʻAore ʻoia i nā ʻō ē te mau huaʻai, mai te mea ē e rave rahi. E tō huaʻai rā, mai te mea ē hōʻē roa, ʻoia hoʻi te Metia nei. ʻOrometua, e aha tā te ʻīrava e haʻapāpū mai ra nō Aperahama, ia au tāna parau ʻāpī haere mai faʻaʻite iāna i roto i te Tenete? E taiʻo tātou, Taratia i te pene 3 i te ʻīrava 16. Tē nā ʻō ra i ʻō nei ē, e teie nei, ʻo Aperahama e tāna huaʻai, tei parauhia mai taua maitaʻi ra, ʻaore ʻoia i nā ʻō ē, tō mau huaʻai mai te mea ē e rave rahi. E tō huaʻai rā, mai te mea rā hōʻē roa, ʻoia hoʻi te Metia nei. Teie nei tē ʻite ra tātou ē terā tamaiti ʻo Itaata, i fafauhia mai e haere mai. Haere roa atu ra i niʻa iho i te mouʻa Moria nō te pūpūhia e tūtia. E te reira, e hōhoʻa ia te reira nō te Metia. Tē hinaʻaro paʻi Pauro i teie taime e parau i tō Taratia ē, terā paʻi tā ʻoutou e parau ra nō Aperahama, terā tā ʻoutou e parau ra nō terā tamaiti i fānauhia mai nō te fafauraʻa. Fafauhia mai Aperahama. ʻAita paʻi e parauhia e rave rahi te huaʻai, hōʻē noa. E nā roto mai terā uʻi taʻata, e hōhoʻa ia te reira, e taipe ia te reira, nō Ietu Metia, nō te Metia e haere mai. Te reira ia te vairaʻa o teie parau, haʻapāpū mai ra ia tātou ē, terā i parauhia ia Aperahama, terā tamaiti ʻōtahi, teie atoʻa ia e vai ra i roto i tā tātou parau i teie taime, tā Pauro e faʻahiʻo ra, faʻatūʻati ra, i niʻa iho ia Ietu. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, māuruuru maitaʻi i teie nei manaʻo, ʻua haere mai, haere ā tātou i mua, i roto noa i te Tenete pene 18, mai te ʻīrava 17 e tae atu i te ʻīrava 32. ʻĪrava 17 e tae atu i te ʻīrava 32. ʻĪrava 17, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa. ʻUa nā ʻō aʻera Iehova, ʻeiaha vau nei e faʻaʻite ia Aperahama i tāʻu e rave nei? Nō te aha te Atua i māʻiti ai i te faʻaʻite ia Aperahama i tāna ʻōpuaraʻa nō te haʻamou ia Totoma e ʻo Tomora? E aha tā te Amota pene 3 ʻīrava 7 e haʻapāpū mai ra, ʻaore e haʻamāramarama mai ra ia tātou i niʻa i te faʻanahoraʻa a te Atua? Māuruuru ʻorometua. ʻIa hiʻo na paʻi tātou i niʻa iho paʻi i teie parau, parau tātou ē, te parau paʻi nō te haʻamouraʻahia o Totoma ʻo Tomora. ʻUa tupu te mau faʻaararaʻa nā mua roa. Teie nei rā, tē ʻite ra tātou i ʻō nei, i roto i tā tātou tumu parau nō teie mahana, te huru Aperahama i mua i teie parau ʻāpī peʻapeʻa. Parauhia nō te faʻaotiraʻahia a te Atua nō te haʻamou ia Totoma ʻo Tomora. Teie nei, hou te haʻamouraʻa e tae mai ai, ʻua tae mai te faʻaararaʻa. Terā atoʻa hoʻi ia, tā te Amota pene 3 ʻīrava 7 e parau ra ē, ʻaore roa peu a Iehova i te faʻaʻiteraʻa ia i te parau moʻa i tōna mau tāvini, i tōna mau perofeta. E te reira te vāhi maitaʻi i te Atua, e faʻaara paʻi te Atua nā mua roa, e aha te ʻohipa e tupu, e aha te mau mea e au ʻia ravehia. Teie nei, i mua i te ʻino o Totoma ʻo Tomora, faʻaoti te Atua, ʻia nehenehe, ʻia ravehia te hōʻē faʻaararaʻa. Teie nei te ʻutuāfare e pārahi ra i ʻō, ʻo Rota e tōna ʻutuāfare. Teie nei tē vai ra rā teie metua tōna, maoti rā ʻo Aperahama, hōʻē ā e tōna pāpā. Teie nei ʻo Aperahama ra rā, tōna oraraʻa, e oraraʻa pūpūraʻa tūtia ia. Teie nei ʻia faʻaroʻo ra ʻōna i te parau peʻapeʻa e tupu nei, tupu te tahi ruru taina i roto iāna, nō te mea tē haʻamanaʻo ra ʻōna i terā tamaiti tāna e tōna ʻutuāfare i roto i te ʻoire. E ʻo Aperahama, ʻua ʻite tātou ē, pauroa te mau vāhi atoʻa tāna e haere nei, e ʻia nā muri mai te taʻata i te vāhi tāna i haere, e ʻite ā hoʻi ē, ʻua patu na ʻōna i te fata, e ʻua ʻitehia na te paira o te pūpūraʻa tūtia e te haʻamoriraʻa tāna i rave. Teie nei, te reira nātura i tō Aperahama, ʻua tāpeʻa maitaʻi atoʻa ʻōna, nō te ārairaʻa, nō te pureraʻa, nō vai, nō Rota e tōna ʻutuāfare. Nō te mea, ʻua tae roa te ʻutuāfare o Totoma ʻo Tomora i te hōʻē faito ʻino. E ʻōpua ai te Atua e haʻamou. I mua ra i te reira faʻanahoraʻa, maʻiti mai nei Aperahama e rave hōʻē taime, e rave i te pure ārai, haʻamanaʻoraʻa i teie ʻutuāfare, ʻia nehenehe rātou ʻia ʻore ʻia topa i roto i te faʻautuʻaraʻa a te Atua. Teie nei nō tātou atoʻa i teie mahana, ʻua ʻite tātou ē, e haʻamouhia teie ao ʻia tae i te hōʻē mahana, tē vai ra tō tātou mau ʻutuāfare, tē vai ra tō tātou mau taeaʻe mau tuahine, tē vai ra tō tātou mau fētiʻi, e pārahi ra i roto i teie ʻoire, i roto i teie ao, e tuhaʻa ia na tātou i te haere tiʻi ia rātou ʻia arataʻi rāpae, hou rā tātou e tiʻi ia rātou ʻia arataʻi rāpae, tuhaʻa na tātou nā mua roa i te ārai nō rātou, te ʻāfaʻiraʻa i tō rātou mau iʻoa i mua i te Atua, ʻia nehenehe te Atua ʻia rave i te hōʻē faʻanahoraʻa, e i muri iho, e tiʻa ia tātou ʻia rave atu i te faʻanahoraʻa, mai tā te mau merahi rave, ʻia tāpeʻa i tō rātou mau rima, e ʻia arataʻi ia rātou i rāpae nō te mea, mai te haʻamouhia Totoma ʻo Tomora, e haʻamou atoʻahia teie ao, e tō tātou hinaʻaro, ʻia tae mai tō tātou mau ʻutuāfare i rāpae i te haʻamouraʻa o teie ao, e tō tātou mau fētiʻi, mai tāna i parau ē, ʻo vai tō ʻoe toe ra i terā ʻoire. Tamariʻi, metua, hunōʻa, e au ia ʻoe e arataʻi i rāpae. Hou rā te reira ʻohipa e ravehia ai, e au ia ia tātou, ʻia ārai nā mua nā atu i te pure nō rātou. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mā, ʻOia mau, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou i teie nei pene, pene 12 o te Tenete, e ʻite ai tātou i te huru, te ʻohipa e tupu ra i roto. Nō reira, ʻorometua, e aha te huru o ʻĀperahama i mua i te parau ʻāpī peʻapeʻa, nehenehe parau ʻāpī peʻapeʻa, ʻia au i tā ʻoe parau ra, e i mua i te faʻaotiraʻa a te Atua nō Totoma e ʻo Tomora, e aha tāna i rave? E aha te faʻaitoitoraʻa nō tātou? Māuruuru ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, mai tā e faʻahiti atu nei rāua ra, ʻia faʻaroʻo ʻĀperahama i te parau peʻapeʻa, i te parau nō te haʻamouraʻa. Nō te mea nā mua atu te parau e tae mai ra, e fānau rāua i te hōʻē tamaiti. Muri iho mai te reira parau, tē topa mai nei te parau ē, ʻo Totoma, ʻo Tomora, ʻua tae ʻōna i tāʻu faʻautuʻaraʻa. ʻUa tae teie nā ʻoire e piti i roto i te haʻavāraʻa a te Atua. Teie nei, tē vai ra te peʻapeʻa i roto iāna, nō te mea tē vai ra tāna te tamaiti i roto i tōna ʻutuāfare i roto. ʻO vai ia metua e ʻita ʻōna e peʻapeʻa, e ʻita atoʻa ʻōna e ʻoto, ʻia ʻite ʻōna ē, tē vai ra tōna ʻutuāfare, tē vai ra tāna i here, i roto i te hōʻē vāhi, e ʻua tārima te Atua i tāna haʻavāraʻa. ʻŌpua aʻenei ʻoia e hōroʻa i te tahi mau nūmera i mua i te Atua. 50, 45 e topa roa mai nei i te 10. Terā paʻi hinaʻaro ē, ʻia ora mai hoʻi tōna ʻutuāfare. E pauroa tātou i teie mahana, te faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie tau, te ʻimiraʻa ia i te mau rāveʻa atoʻa nā roto i te tauturu a te Atua, ʻia nehenehe tō tātou mau ʻutuāfare, ʻia nehenehe tō tātou mau fētiʻi, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa tā tātou i here, ʻia parahi i roto i te ʻoire ʻāpī o te Atua, i roto i te fenua ʻāpī, mai tāna i rave nō te mau taʻata i mūtaʻa iho ra. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Haere roa tātou i roto i te puta ʻApotarupo, ʻApotarupo pene 14, ʻīrava 6 e tae atu i te 12. ʻAhani nei ʻorometua, e aha tā te mau ʻīrava e faʻaʻite mai nei nō te parau o te haʻavāraʻa a te Atua i te ao nei? ʻApotarupo pene 14, ʻīrava 6 e tae atu i te 12. Māuruuru maitaʻi, i niʻa hoʻi i teie nā parau nā merahi e toru, tē ʻite ra tātou te aroha o te Atua teie. I roto i te hōʻē ao piʻo, i roto i te hōʻē ao hara, i roto i te hōʻē ao tei tāfetahia i te mau, parau tātou ē, te mau ʻānoʻiraʻa, te mau naneraʻa. ʻUa tae hōʻē taime, tē tiʻa mai nei te Atua i roto i te hōʻē faito pūai, e hau atu ā, te māʻitiraʻa a te Atua i te mau tāne, te mau vahine i roto i teie ao, ʻia nehenehe e riro e mau ʻāfaʻi veʻa nōna. Terā ia nā merahi e toru, e hōhoʻa te reira nō te ʻĒtārētia a te Atua, hōhoʻa te reira nō te pupu taʻata o te Atua, tē haʻapaʻo ra i te ture a te Atua i te faʻaroʻo ia Ietu, e tā rātou tuhaʻa, ʻo te ʻāfaʻiraʻa ia i te ʻevaneria mure ʻore i tō te ao, te tūraʻiraʻa i tō te ao, ʻia hoʻi mai i roto i te haʻamoriraʻa parau mau, e au te tāpati a te Atua i haʻapaʻohia, mai te tītauhia e te ture a te Atua. E au te taʻata ʻia ʻite ē, teie ao e tōna mau faʻanahoraʻa atoʻa, Papuronia nane noa, ʻua maʻiri ʻoia, ʻua pau. E te toru, faʻaarahia mai ra ia tātou i te parau nō te tāpaʻo a te puaʻa, tē ʻite ra tātou ē, tē vai ra te hōʻē mahana i mua ia tātou, e au i te mau taʻata atoʻa, tei faʻaroʻo i te ʻevaneria parau mau, ʻia rave i te hōʻē māʻitiraʻa mai tā Iosua i māʻiti. ʻĀreʻa vau e tōʻu ʻutuāfare, māʻiti mātou ia Iehova. Haʻamori mātou ia Iehova. Tē vai atoʻa ra te reira mau hoa here i mua ia tātou i mua nei. E rave ai te taʻata tātaʻitahi tāna māʻitiraʻa. ʻO vai tāna e peʻe, te ʻārenio ānei, ʻaore rā te teni tāna e peʻe. Nā te taʻata tātaʻitahi e pāhono. Teie nei, ʻia hiʻo ra tātou i roto i teie haʻavāraʻa, parau mau te parau Pīpīria, mataʻi te Atua e faʻahanahana iāna, ʻua tae te hora faʻautuʻaraʻa nāna. Nō vai teie haʻavāraʻa, e nō te aha e haʻavā ai? Te haʻavāraʻa a te Atua i ʻō nei, tē hinaʻaro nei te Atua, i muri mai i te poheraʻa o tāna tamaiti i niʻa i te tātauro i Kalivari. Tē vai ra te mau taʻata mai te mahana o te Penetetote, 3000 rātou, tei fāriʻi ia Ietu ei Metia e Faʻaora e Ariʻi nō rātou, tae mai nei 3500 mai nei mau taʻata. I roto i te reira mau tenetere tae mai i teie mahana, ʻua tiʻaturi te Atua. E tē vai ra te mau taʻata i roto i teie ao, tei māʻiti i te peʻe iāna. E ʻua hinaʻaro te Atua, nā roto i terā mau taʻata ʻo tē māʻiti i te peʻe iāna, nā rātou e faʻaʻite i te parau nō terā Atua, e Atua aroha hoʻi teie, e Atua maitaʻi roa teie, e Atua ʻāvare ʻore teie. Terā ia tōna auraʻa, e ʻere e taʻata noa teie e haʻavāhia ana i roto i teie parau poro, Te Atua atoʻa teie e haʻavāhia nei, terā tōna auraʻa, ʻua hinaʻaro atoʻa te Atua, ʻia nehenehe teie inu vera tō tātou ʻia ʻite ē, nā roto i te huru o te feiā ʻo tei peʻe iāna, ei Atua e Faʻaora, nā rātou e faʻaʻite nā roto i tō rātou oraraʻa ē, terā Atua, terā Ariʻi, terā Ietu tā mātou i peʻe, e ʻere ʻoia te tumu o te ʻino. E nā roto i tō rātou faʻaʻiteraʻa faʻaroʻo, nā roto i tō rātou oraraʻa, nā te reira e haʻapāpū i mua i tō te ao, i mua i te mau inu vera ē, teie Atua, e Atua aroha, e Atua maitaʻi. Nō te mea, tē hinaʻaro-atoʻa-hia ra e haʻapāpū, teie Atua, e Atua parau mau ānei, ʻaore rā e Atua haʻavare. Teie nei, nā vai e haʻapāpū, nā vai e haʻapāpū i tōna parau-mau-raʻa i mua i tō te ao? Nā tātou te reira e haʻapāpū. Teie nei, tei ia tātou atu ra ia te taʻata tātaʻitahi, ʻia tomo tātou i roto i te haʻavāraʻa a te Atua, e ʻere te hōʻē haʻavāraʻa haʻamehameha. Hōʻē rā haʻavāraʻa tē anihia mai ra ē, ʻo vai mau na tā ʻoe i māʻiti i roto i tō ʻoe oraraʻa? ʻO vai mau na tā ʻoe e hinaʻaro ra? I tō ʻoe peʻeraʻa i terā Ietu, e aha te huru? Maitaʻi ʻoe e peʻe hoʻi iāna? E aha te ʻohipa tāna i rave nō ʻoe? Teie nei, e au ia ʻoe i haʻapāpū, e au ia ʻoe e faʻaʻite i te reira. Nehenehe ai te taʻata e māramarama, e ʻite atoʻa ai i te parau-mau-raʻa o teie Atua. Nā tātou te hōʻē te reira o te mau tuhaʻa e vai ra i roto i teie haʻavāraʻa tā te Atua. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, haere ā tātou i mua, ʻApotarupo pene 18, i te ʻīrava 1 tae atu i te 4. ʻApotarupo pene 18, ʻīrava 1 tae atu i te 4, e taiʻo atu vau i te reira. E i muri aʻe i te reira, ʻite atu ra vau i te hōʻē merahi i te pouraʻa mai, mai te raʻi mai. E mana rahi tōna. E ʻua māramarama te fenua i tōna ʻanaʻana. ʻUa faʻaʻanaʻana maitaʻi mai ra, ʻua faʻaʻuana maitaʻi mai ra te reo i te piʻiraʻa mai nā ʻō mai ra. ʻUa maʻiri Papuronia rahi ē, ʻua maʻiri e ʻua riro ei pārahiraʻa temoni, e ei vairaʻa nō te mau vārua ʻiʻino atoʻa, e ei ʻōfaʻaraʻa nō te mau manu viʻiviʻi atoʻa e te faufau ra. ʻUa inu hoʻi te mau fenua atoʻa i te uaina faʻariri nō tōna ra faʻaturiraʻa. E ʻua faʻaturi te mau ariʻi o te ao nei iāna. E ʻua taoʻa-rahi-hia te feiā hoʻo o te ao nei i te rahi o tōna ra mau peu faʻahiahia. ʻIte atu ra vau i te hōʻē reo nō te raʻi mai ā, i te nāʻōraʻa mai ē, ʻa haere mai, ʻa haere ʻē mai na ʻoutou i rāpae, e mau taʻata ē, ʻia ʻore ʻoutou ʻia riro ei rave atoʻa i tāna ra mau hara, ʻia ʻore ʻoutou ʻia pohe atoʻa i tōna ra mau pohe. Faʻaea tātou i niʻa i te ʻīrava 4, nō te aha paʻi te Atua, ʻorometua, i piʻi ai i tōna pupu taʻata ʻia haere ʻē mai i rāpae au, terā ʻīrava 4. E ʻia hoʻi anaʻe tātou i roto i te Mataio pene 13 ʻīrava 30, ʻoia hoʻi te parabole tā Ietu i faʻatiʻa ra, e te taʻata ueue huero, e i te poʻipoʻiraʻa iho tē ʻitehia ra, e huero ʻoe atoʻa tei tupu mai, e tē nā ʻō ra te reo, e vaiiho ia rāua ʻia tupu ʻāpitipiti noa, nō te mea, tē parau ra hoʻi te mau pipi ē, e tiʻa ānei mātou e hutihuti mai te reira, terā tītānia paʻi, tē parau ra ʻoia ʻeiaha, e vaiiho ʻia tupu ʻāpitipiti noa ra. Nō te aha te reira parau, i roto i te Mataio, e nō te aha i ʻō nei i te ʻApotarupo tē parau ra, haere mai ʻē na ʻoutou i rāpae au e mau taʻata ē. Māuruuru ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, e au tātou i ʻāpapa maitaʻi i te parau i roto i tōna vairaʻa. Terā i faʻahitihia i roto i te parau nō te Mataio pene 13, te parau nō te taʻata ueue huero. E parau teie nō niʻa i te huru o te taʻata tātaʻitahi. Tē parau ra Ietu i te parau nō te nātura o te taʻata. Terā taʻata, te tahi taime tei tōna ʻōna, i te tahi mau taime tei tānia ʻōna, nō te reira ʻōna i parau ai te mau pipi, ʻeiaha roa atu e rave i te reira, nō te mea te parau o te taʻata tātaʻitahi, e ʻere te reira i te ʻohipa nā ʻoutou. Nō reira, vaiiho tupu ʻāpitipiti noa, nō te mea te hinaʻaro o te Atua, ʻia nehenehe hoʻi te taʻata ʻia taui i tōna ʻē. ʻIa hoʻi anaʻe mai rā tātou i roto i te puta ʻApotarupo i te pene 18 i te ʻīrava 4, tē faʻahaʻamanaʻohia mai ra ia tātou ē, tē ora nei te tahi pae o te mau tamariʻi a te Atua i roto i te tahi mau ʻētāretia tē ʻore e peʻe ra i te faʻanahoraʻa a te Atua. ʻIa parau-anaʻe-hia ʻo Papuronia i ʻō nei, e oraraʻa pae vārua teie. Parau-anaʻe-hia ʻo Papuronia, ʻānoʻiraʻa, naneraʻa. Mau taʻata teie ʻo tei faʻahopuhia, ʻaore rā ʻo tei faʻainuhia i te mau haʻapiʻiraʻa hape. Nō reira, e au tātou e haʻapaʻo maitaʻi, I roto i te ʻApotarupo pene 18, mau taʻata teie ʻo tei paremo i roto i te mau haʻapiʻiraʻa hape. Mea rahi roa te haʻapiʻiraʻa hape tā tātou e nehenehe e parapara, ʻo tei maniʻi mai mai roto mai iā Papuronia. Te tauiraʻahia te tāpati mahana hitu i niʻa i te dīmoni, te tuʻuraʻahia te pāpetito pēpē i te pāpetito, tauihia te pāpetito faʻahopu i te pāpetito pēpē, te haʻamoriraʻa o te feiā pohe, te raveraʻa i te parau o te faʻaʻoreraʻa hara i te mau peiata, e tē vai atu ra, te ʻōroʻa Noera, te ʻōroʻa o te mau māmā, e tē vai atu ra te mau ʻōroʻa ʻētene. Pauroa te reira mau faʻanahoraʻa, teie ia tā te ʻApotarupo e parau ra ē, piʻihia mai nei taua reo nō niʻa mai te raʻi, terā mau feiā e pārahi ra i terā mau ʻētāretia, e ʻore e auraro ra i te ture a te Atua, e ʻore e faʻaroʻo ra i te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻia haere mai rāpae. Parau paʻi te popa terā mea, c'est le système, terā rā, faʻanahoraʻa. Terā e parauhia ra i ʻō nei ē, haere ʻē mai rāpae, mai te peu tē haʻapaʻo ra ʻoe terā, e ʻere i tā te Atua, tē piʻihia ra ʻoe, mai te peu hinaʻaro ʻoe e peʻe i te Atua, e auraro i te Atua, haere ai rāpae. Terā i roto i te Māteo pene 13, tei roto rātou i te pupu taʻata o te Atua, terā rā, tē vai ra iho ā terā, parau tātou, terā nātura taʻata, ʻaita ʻōna i tauihia. E nō te mea rā e ʻāpeʻe tāmau rātou i te Mesia, nā te reira e faʻatupu i te tauiraʻa i roto i tō rātou oraraʻa. Te pāhonoraʻa e hōroʻa atu i teie taime. Māuruuru tuahine Adeline. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, ʻua here mā, nō te mea hoʻi tā tātou nei upoʻo parau nō teie mahana, te haʻavā o te fenua atoʻa, te haʻavā o te fenua atoʻa. ʻOrometua, e aha te huru o te haʻavā, e aha te parau nō te haʻavā? Māuruuru maitaʻi. Parau, e parau nō te haʻavā, tē nā ʻō ra paʻi ʻo Isaia ē, ʻoia tō tātou haʻavā, ʻoia tō tātou iriti ture. Tātou nā ʻō ra te haʻavā, nāna ia e arataʻi i te parau o te tiripunaraʻa, e parau i te iriti ture, nāna atoʻa e hōroʻa mai i te ture. Teie nei teie haʻavā, tāna ʻohipa e rave ra, ʻo te ʻimiraʻa ia i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia nehenehe te taʻata i ʻite ʻo vai tāna e hinaʻaro, nō te mea ʻia hoʻi anaʻe mai Ietu, ʻaita e haʻavāraʻa faʻahou. ʻIa fānaʻo mai Ietu, tē nā ʻō ra te ʻApotarupo, pene 22, ʻīrava 12, inaha tē haere vave atu nei, tei iāʻu te utuʻa i hōpoi atu nā te taʻata atoʻa. Terā ia tōna auraʻa, te mau taʻata atoʻa i māʻiti i te māʻitiraʻa tano, hoʻi anaʻe mai Ietu, ʻa faʻaʻitehia mai hoʻi te mea ʻo tā ʻoe i ʻimi i roto i teie nei ao. Teie nei, eʻita paʻi ʻōna e haere mai e tuʻu faʻahou ā hōʻē ʻohipa e tuai i niʻa iho. Terā te mea tā tātou ia i māramarama, i pāpū maitaʻi i teie poʻipoʻi ē. Hoʻi anaʻe mai Ietu, ʻa faʻaʻite mai ʻōna i te mea ʻo tā ʻoe i ʻimi. Nō te reira te Atua e parau ē, tā ʻoe e ueue, tā Pauro e parau, tā ʻoe e ʻoʻoti. Teie nei te mea i hōroʻahia mai, te mea ia ʻo tā ʻoe e ueue. Māʻiti ʻoe i te māʻitiraʻa e peʻe i te Atua, pāpū maitaʻi hoʻi anaʻe mai Ietu, nō te ʻāfaʻihia ʻoe i te pātireia. Mai te peu teie mahana ra, e māʻiti ʻoe i te māʻitiraʻa e, eʻita vau e auraro i tā te Atua, mea pāpū maitaʻi hoʻi anaʻe mai Ietu, e auahi tōʻu vairaʻa. Terā mea pāpū maitaʻi. Te feiā e faʻaineine nō te haere i te raʻi, ʻua ora ia. Te feiā rā ʻaore, tē vai ra ia te auahi, tē tīaʻi mai ra i te reira taime. Nō reira, eʻita paʻi tātou e nehenehe e faʻatiʻaturi i te taʻata ē, ʻaita e Pauro e tāpae i te pātireia. Te hinaʻaro o te Atua, ʻia tāpae Pauro. Hōʻē noa rā e tāpae. Nā roto ia Ietu, tē nā ʻō ra Ietu i te mau pipi i terā mahana, i te Ioane i te pene 14. ʻAore roa e taʻata e tae i te Metua ra, maoti rā e iāʻu. Teie nei, ʻo vai ia terā Ietu tā tātou e ʻite ra i teie mahana? Mea nāhea tā tātou hiʻoraʻa iāna? Teie nei nā te taʻata tātaʻitahi te reira e pāhono. I niʻa hoʻi ra i te parau o teie haʻavā, teie haʻavā tā tātou e parau nei, ʻo ia haʻavā tē ʻimi ra i te mau rāveʻa atoʻa, e tau noa mai ʻōna i niʻa iho i tā ʻoe i faʻaoti. E tau noa mai ʻōna i niʻa iho i tā ʻoe māʻitiraʻa. Teie nei, nā te taʻata tātaʻitahi atu ra ia, tā te ʻApotarupo e parau ra, e tariʻa tōna ra, faʻaroʻo ia. ʻAita paʻi te Atua, ʻaita teie haʻavā hinaʻaro ra e mārō, ʻaore rā e haere mai haʻavī, ʻaore rā e haere mai e ʻimi i te rāveʻa e tau i tā ʻoe faʻanaho, ʻaita. ʻIa ʻite rā ʻoe tōna hinaʻaro, ʻia māʻiti ʻoe i te māʻitiraʻa maitaʻi roa, nō te ora i pīhaʻi iho i te Atua. ʻOre noa atu rā ʻoe māʻiti i te reira māʻitiraʻa, ʻia ʻite rā ʻoe terā tōna hinaʻaro, faʻatura rā ʻōna i tā ʻoe māʻitiraʻa. Terā ia, tuahine Adeline. Māuruuru maitaʻi e ʻorometua. Hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa. Haʻamāuruuru tātou i te Atua, ʻo tē vauvau mai i tāna ra parau mau, nā roto i tōna ra tāvini, i mua ia ʻoutou i teie nei poʻipoʻi. Nō reira, nā te Atua hau, e nā tōna ra mana e ʻāpeʻe ia ʻoutou i roto i te toeʻa o teie nei mahana. E te poroʻi, ʻia nehenehe ā tātou e fārerei ananahi mai te peu tei hōroʻa ia ʻoutou atoʻa, nō te mea ananahi, hōʻē upoʻo parau ʻāpī. Nō reira, haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, pārahi anaʻe, e māuruuru, e nā tō tātou ʻorometua e pūʻohu mai tātou i te pure, nō te faʻaotiraʻa i teie nei tuatāpaparaʻa nō teie nei mahana. Māuruuru maitaʻi. Pure tātou i te Atua. ʻOia mau e tō mātou Fatu, ʻaita atu tō ʻoe hinaʻaro. ʻIa nehenehe te taʻata e māʻiti i te māʻitiraʻa maitaʻi roa aʻe, te tāpeʻa ia iā ʻoe e riro ei arataʻi, ei tīaʻi, ei ariʻi, ei Fatu e Faʻaora nō mātou. Tauturu mai ia mātou, faʻaitoito mai ia mātou, ʻāpeʻe iā ʻoe ia mātou, ʻia nehenehe mātou ʻia ʻite mai te peu tei roto mātou i te hape, ʻia haʻamanaʻo mātou ē, ʻaita tō ʻoe mata i pōhia, e tō ʻoe hinaʻaro, ʻia faʻaruʻe mātou i te ʻino, e ʻia ʻāpeʻe mātou iā ʻoe. Haʻamaitaʻi mai te feiā atoʻa e ʻāpeʻe mai nei i te tuatāpaparaʻa, e tāmā atoʻa mai tō mātou mau ʻino i roto i te iʻoa moʻa o Ietu. ʻĀmene.